Linnavolikogu 13. Koosseisu 29. istungi. Ja meil on selline meeldiv võimalus, nagu peab iga volikogu valguses õnnitleda sünnipäevalapsi. Ja jõudis ka selle kuu esimene sünnipäevalaps Partsiku kohale. Saavad ka registreerimislehe peale kirja, kes juba on kohal, aga ei ole allkirja pandud. Ja võime minna päevakorra juurde. Päevakorra eelnõu oli välja saadetud sellisel kujul, nagu ta siit eest läbi lipsab. Kas on päevakorra osas ettepanekuid? Ära linnapea, palun. Lugupeetud volikogu teeks ettepaneku teevad 5 eelnõud. Võtab päevakorda kõigepealt kõige üpris traditsiooniline nõusoleku andmine hoonestusõiguse täiendava hüpoteegiga koormamiseks number 334. Ja siis 4 analoogilist eelnõud, see on siis 336, 337 ja nii edasi. Need on siis projekti kavandi esitamine investeeringute kava koostamiseks ja põhjus on selles, see erakorraliselt, kuna väga kiiresti avanemad uued meetmed, kus meil võimalik raha taotada, siis juba täpsemalt selle eelnõude arutamise juures, et mitte kaotada aega, et paluks ka need võtta päevakorda. Komisjonid jõudsid neid arutada. Ja paluks päevakorrapunkte põhimõtteliselt küll olemas, mis puudutab alatiste komisjonide koosseisu muutmist ja esimeste valimist. Ka siin tuli natukene komisjoni juurde, aga põhimõtteliselt on punkt päevakorras olemas. Lugupeetud volinikud, kas me arutame erakorraliselt lisatud eelnõud ja nende lisamise ühe kaupa läbi või ollakse nõus nii-öelda paketina, sest ütlen ka nii palju, et täna kell 13 oli koos volikogu eesseisus, kes põhimõtteliselt oli nõus nende erakorraliste päevakorrapunktide liitmisega ja lülitas ka nad omalt poolt päevakorra projekti. Et kui ei ole keegi selle vastu, siis paneks erakorralised eelnõud korra hääletusele. Vastuväiteid ei näe, kes on selle poolt, et nimetatud eelnõud lisada erakorralised päevakorda. Palun käega märku anda. Aitäh, 21 ja panen päevakorra tervikuna hääletusele, kes on päevakorra kinnitamise poolt. Palun veel kord käega märku anda. Kõik ühehäälselt. Aitäh. Nii, päevakord on meil ees. Esimene päevakorra punkt, Viljandi linna 2008. aasta eelarve kinnitamine. See sõna on ära linnas. Lugupeetud volikogu. On esitatud siis kinnitamiseks Viljandi linna eelarve kogumahus 377 553 740. Teeksin ettepaneku see vastu võtta. Ma pikemalt, kuna ma esimesel lugemisel põhjalikult need põhilisi aspekte vaidustasin, kuna seekord oli meil väga pikk aeg seda arutada komisjonides, fraktsioonides, ja ma arvan, et see on meil viisavalt läbi arutatud, ma ei raiskaks enam teie aega uuesti ülekordamisega, et midagi väga põhimõttelist võrreldes esimese lugemisega muutunud ei ole.
Nii nagu rääkisime, nüüd on kõik need täiendavad riigi poolt meile eraldatud summatulude poolel, vastavad palgatõusud pedagoogidel, meie lasteaedade pedagoogidel, koolidel. Ja investeeringute summa siis kõnib veidi üle 100 miljoni. Ka nendes põhilistes suurtes objektides ei ole muudatusi, need, millest me juba siis rääkisime. Teeks ettepanek see vastuvõtte ja kindlasti hea meelega vastan küsimustele, et mitte lihtsalt rääkida sellest, mida te juba teate. Aitäh! Kindlasti menetlesid eelarvet ka teised komisjonid, ka revisjonikomisjon, kus proua Valle Vahtra soovib. Aitäh! Kas kõigi komisjoni esimestes soovib veel kaas ettekannete blokis? Ei soovi, aitäh. Siis on küsimused ettekandjatele. Palun! Jaa, Mati Männiku, palun! Ma täpsustaks, see ei ole küsimuse kohta on lihtsalt üks üllatumine. Selles mõttes, et eelarve eetuskirja viimase lehel on toodud täna ettepanekud, kus laekunud komisjonid ja fraktsioonidel. Siin on Mati Männiku nime all kirjutada, et reiutee ristmiste ja reiutee rekonstrueerimise alustame täies ühe. Ma tahaks öelda, et mina sellist ettepanekut teinud ei ole. Minu ettepaneku sisu õijärgmine. Teen ettepaneku asendada eelnõu investeeringud osaslehel 32 olev kevale tänava remont rekonstrueerimine tegevusega Liiamaate reiutee ring ristmiku ehitajane, mida eelarves käesaval ajal ei ole. Need minust on kaks eri asja. Küsimus õiendus, siis linna peal on sõna vastus õienduseks. Arun siis vabandust, aga siiski, nii nagu ka siin seletus kirjas, et lihtsalt informatsioonina, et on valmima staatus ettevõtlusarengu sihtasutusele kogu reinude rekonstrueerimise osas, mis lähimal ajal. Me loodame selle kõhitada. Aga selline jah, et see täpselt selline sõnastus, vabanda, ma ei oska jah öelda, aga nii täpselt, et seda minu sõnastus, et miks see täpselt niimoodi on. Ma ei ole ka seda enne tähele vandavustas. Nii et vabanda. Kas on kolleegidel veel küsimusi? Ei ole, aitäh. Siis, jah, palun, Mati Männik, teine küsimus. Lehel 31. Kus räägitakse linnavolikogu kuludes, on näha, et volikogu palga töötasud ei ole suurenud, aga real volikogu liikmede toetustamine on see number erikorda suurem, kui oli eelmine aasta eelarves, kas see tähendab seda, et see kompenseerib see töötasud ja mitte suuretame parema toetustamisega. Ma ei saa siin kommenteerida, see on teie otsustada, kui asjad ei ole võlusid ja tõkustada. Nii, kas on veel küsimusi kolleegidel? See on sama, mis vastut 7. Palun, Mati Männiku, sul on kindlasti täna ära. See on kolmas küsimus. Ma ei tuli ka nüüd teile. Siin on 35.1 inventeeringute osas on jäätmete sorteerimistiim, mis maksab 39 miljonit keskelt läbi veel cirka. Miks see on see linnavalitsuse eelarves jäätmetega tegeleb teatavasti tiine või keegi teile kolmas elavõtte? Kas siin on kindlasti mingi põhjus, mida ma võib ise koletada, aga võib-olla kõik ei tea, et seda kui kõik teelised? Jah, kogu see prügimägi ja materiaalne baas on linna oma nii komposteerimisväljak kui moodul, kui ette tehtud see vastuvõttu aed. Ja seda edasist täiendamist on võimalik taotada omavalitsusel, kelle oma on jäätmejaam, nii et ta on
hoolduslepinguga on 2002. aastast 10 aastaks kuni seal hulgas ka siis prügila sulgemine on leping Leneveiga, kes siis opereerib neid protsesse seal. Aitäh! Rohkem küsimusi ei näe, avan sõnavõttude vooru. Kes soovib sõna, palun. Mati Männiga, palun. Ma tahaks veel kord tulla tagasi selle minu poolt tehtud ettepaneku juurde ja osundada siin sellele Riia ja Reinu ristmiku dekonstrueerimine ei ole mitte tänava ehitus või ristmiku ehitus, vaid see on kompleksne tegevus, mis hõlmab kõigepealt muidugi liiklust, eelkõige sadevete ära juhtimist, tänava valgustust ja kõnniteid, mis selles piirkonnas praktiliselt puudub. Nagu ma eelmine kord, ma kahjuks ei lugenud oma ettepanekud läbi või ette ja ei toonud neid põhjendusi, miks ma seda ettepaneku tegin, siis ma kasutan praegust võimalust ja loen seda siiski ette. Kõigepealt, Viljandi linna arengukavas aastateks 2007-2013, mis me olesin vastu võtsin, et puudub tegevust kevadetana rekonstrueerimiseks. Küll on olemas seal tegevused alajaotuses ehitada ja rekonstrueerida teid, tänava ja jaud teid. Tegevused nr. 283-286, mis kehitab treenud ja rekonstrueerimist, kaugedel on vead tukti ehitamist, arkaadi aja jalakäijate tänava ja keskpäevalt kui aja tänava välja ehitamist. Arengukavas olemas tegevus 219, korteriühistu arengu toetamine. Arengukava tegevus 262 räägib vee- ja kanalisatsiooni arengukava realiseerimisest. Arengukava tegevus 266 ütleb, et sademevee trasside väljaehitamine ja hooldus. Arengukava tegevus 271 tänavavalgustuse ehitamine ja rekonstrueerimine. Arengukava tegevus 277 liikluskeemi analüüs ja optimeerimine. Arengukava tegevus 279 teinuti Riiamaade ristmiku renoveerimine 2008-2010 aastal. Arengukava tegevus 283 teinuti dekonstrueerimine Riiamaade kuni ringteeni. Ja tegevus 320 mänime tööstuspiirkonna infrastruktuuride väljaarendame teinuti puidutänavast. Viljandi linna ühisveevõrgi ja kanalisatsiooni arendamise kava aastateks 2006-2017 alajaotuses 5 tegevus nr. 7 näeb ette investeerida sadevete torustike ehitamisse 2006. aastal 1 miljon, 2007. aastal 0,8 miljonit ja 2008. aastal 1,5 miljonit krooni. Sealgus on aastatesse 2007-2008 paigutatud tegevus sademete kanalisatsiooni ehitamine Reinu tee. Vabriku täna Riiamaate vahel ja Riiamaate Reinu tee Kalmu täna vahel. Viiandi uue lõimuliidu koalitsiooni lepingus, mis kirjutati allaku teisel novembril 2005 kell 00.01, lubab kuuendas jaos Viiandi eduka ettevõtluse linn muuhulgas järgmist. Arendame välja infrastruktuuri ning ehitame tööstuspiirkondi läbivad ühendustee Reinu tee ja Raua täna. Siin on jäänud aega veel 2 aastat koos selle aastaga. Viljandi linnavoliku juht vastati Sakala küsimustele 6. novembril 2007 vastas küsimusele, mida tehakse korda Reinu tee. Loodame lähiaastal hakkama saada. Viljandi linnavalitsuse vastuses 10. septembrist 2007 tehtud Reinu tee elanike pöördumisel lubati tõsiselt kalde ristmiku komplekset lahendamist ja ehitamist juba 2008. aastal, kus see otsus pidi selguma eelarve menetlemise käigus. Nüüd on teada, milline see otsus tuli. Need on selle maja dokumentist võetud kuivad numbrid, milleks peaks Viljandi linna arendamisel toetuma. Muidugi on selge, et
vajaks kõik niimoodi mida tänavalt teed, saab siis korda, kui seerus peaks siiski eraldama olulise vähem olulise. Ma praegu on Riiamaate reinud ja liikluskoobus suur, kui alustatse mänime teise elamrajooni alendamist, nii tekivad loodetavasti kaubanduskeskus, praegust on see maha võtud sellistiliselt. Endine koostusseadme territooriumile alendatakse edasi reinud ja piirkonda, nagu lubab uus üldplaneering, siis see suureneb veelgi. Kevade tänav teendab siiski põhjalt kohalikke selle tänava elad, vaid linnapodanike selle tänava liiklusintensiivsus ei ole väljeldav iga reinud istmikult oma liiklusintensiivsus. Pealegi vajavad teie lahendamist Pärinna Leola, Kaku Valule, Märjime teie Riiamaatrist. Kõike kodaga ei jõua, tuleks alustada siis sellest, kus vajadus juba täna oleb. Kevade tänav võis olumvaks muuta, nagu teie tiiade linna vähese liiklusintensiivsuga täna. Vähetähtis ei ole kaldalu, et siia on leinud teed remonditud arvestamata sellega, et piirnevate kinnistutega, mis asuvad madamal tänava pinnast. Sadevete peatungist tingituna on lagunenud liikveks mõeldud asfaltkattega territooriumi osad ning vihmaveed tungivad ikka majade keldetesse. Ühistud on selline kinnistute korrastaleks projekti, aga selle realiseerimine sõltub sadevete kanalisatsiooni väljaehitamisest. Riiamaalt ja leinud veel, mida näeb ette ka vastav linna ühisveevärgi ja kanalisatsiooni arenduse kava. Õnaga, nagu ma algus ütlesin kohe, et see on kompleksne tegevus, seal puudub paljud asjad, mis Viljandi linnas normaalselt peaksid olema ja ma jään ikkagi oma ettepaneku juurde see asi eelarves kajastada. Aitäh, härra Mõnniku. Ma loodan, et kolleegid annavad mul andeks, ma lasin minuti üle, ma katsun seda rohkem mitte teha, aga ei tahtnud mõtet katki teha. Kas on kolleegidel veel sõnavõttu soove? Ei näe, siis sulgeme selle vooru ja kas nüüd kirjalik ettepanek ja täpsustatud kujul tuleb veel, kuidas me praegu seda käsitleme? Esimese lugemise ajal. Ma ei ole ta muutnud. Noh, täna on paraku teine lugemine. Nii, aitäh, sõnavõttu soov hetkel ei olnud rohkem, siis me oleme selles vaasis, et on aega anda ettekandjale lõppsõnad. Aitäh. Ma mõttes vastaksin Mati Männikule, et ei ole linna valitsus ja varumkaali koalitsioon. Kunagi seadati vahtuvus olla kõik see, mis Mati siin ette luges on õige ja reilude istmik on ja ka raua täna, mida muule nimetus on meie prioriteedid ja nagu ütlesin, et reinude ja kogu reinude osas läheb kohe projekt, taatuse kõimselt kokku 27 miljonit. Ja läheb EAS-ile, ehkki jah, selle ringi osas on meil eelläbirekmistega on sealt poolt vahtus, ei oska nagu öelda, me veel üritame ja raua tänava suhtes meil käisid kohal ka EAS-i noored spetsialistid ja anti meile küllalt tootused, et on abikõlgulikud. Ja lihtsalt tahaks öelda, et me kõik ei mahu korraga, ega see on ka teistes eluvaldkondades. Siin, kus me menetlemise käigus oleme rääkinud erinevatel teemadel, et oma noh, selline soov, et tahaks kõike korraga, kõik, mis lonkad ja seda nii väga palju viimasi. Tahaks kohe praegu 2008 teha korda, noh, või 2009. Et noh, konkreetne võrdus oli parandusettepanekus oli ja ka praegu Mati puudutas nagu kevade tänava ja nimetas ka seda, et vähes liiklusega ja oli ka seal noh, kirjas, et miks eelistati. Noh, see on samas suurus järgus on investeering kevade tänav, võib öelda umbes nagu selle ringiga. Et noh, tõepoolest kevade tänaval liiklus võibolla on tõesti, noh, mida võibolla, jah, Riiamaa on tõesti kindlasti vähem intensiivne, aga aastaid on seal käinud inimesed põlvini, see on otsas mõttes poris. Et ma tean, et seal on ühistute probleemid, aavajalt see sadeve probleeme, et ka häirib inimest elu ja nii nagu me teame, et seal keldreid kipub natuke nõputama. Aga suur osa, suur elurajoon on tõepoolest ja palju inimesi, kes käivad jala. Ja kevade tänav selles osas on ikka ka üks linna, noh, ta ei ole selline pisike tänav, üks kasutatud tänav. Et sellepärast see eelistus, et kui me räägime, et noh, üks selline objekt, et kevade tänav, aga kindlasti
on siis, ma arvan, see taolistest objektidest järgmine Reinu ring. Ja Raua tänavusas me esitame ka EAS-ile taotluse, nii et loodame sealt. Nii et see võtaks väga pikka aega, kui ma kõik uuesti üle lugema, aga te tead enamus ju neid objekte, olet Koikavast, konkurentsivõimest, mida me siin valmistame, Arkadia tänavusas läks juba taotus ootame nagu vastust EAS-ilt, et ka see tooks leevendust eelarvele. Et me lihtsalt kasutame neid võimalused kõigepealt küsida võõrast, nii-öelda võõrast raha, Euroopa raha, kus on võimalik ja siis vastavalt siis ülejäänu remondi kombalahast. Nii, nii et paluks nagu sel kujul siiski eelarvet toetada ja kindlasti ei tähenda see seda, et üllat lähemal ajal see ring ristmik ei saaks remondi. Aitäh, ettevõtja. Panen 2008. aasta eelarve kinnitamise eelnõu hääletamisele, kes on määruse vastuvõtmise poolt, palun käega märku anda. Aitäh, kes vastu? Ei näe, erapooletuid? Ei näe, 21 poolt häälega on 2008. aasta linna eelarve vastu võetud. Aitäh ja palju õnne. Järgmine päevakorrapunkt, Viljandi linnavalitsuse teenistujate palgaastmete ja palgamäärade kehtestamine. Ettekandeks sõna ära linnapea, palun. Lugupeetud volikogu. Et nüüd uued palgamäärad, see võib olla erineb veidi sellest vanast põhimõttest, mis moodi Viljandi siis linnavalitsuste teenistujate palgaastmed, palgamäärad olid kehtestatud. Ausalt öeldes tegelesime sellest päris pikka aega ja uurisime, kuidas teistes linnades on see asi lahendatud ja püüdsime nii-öelda sealt võtta kasulikku ja see, mis võib olla need põhimõtted, mis negatiivselt on mõelnud neid arvestada, sest alguses oli tegelikult plaan teha, võtta küllalt palju ja võtsime ka natukene eeskuju Rakvere linnast, Jõhvi linnast, kus on selline astmestik ja seal põhineb palgasüsteem koefitsientidel. Ja aluseks on võetud miinimumpalk, teatud linnades on keskmine palk. Siis oleme aru saanud, et see negatiivne kogemus on see, et keskmise palga puhul on see, et meil on Eesti riigis mitu keskmist palka ja siis tekitab see sellist vaidlust võib-olla ja mitte aru saamist, kas või riigikogu liikmete palkade puhul olete meediast kriitika kogenud. Miinimumpalk on näiteks Rakvere linnal aluseks. Alguses oli kava, et võib-olla seal esimese aastat aluseks miinimumpalga, aga siin on jälle sama praktika, et miinimumpalk on kokkuleppe ettevõtja, tähendab siis ametühingute ja ettevõtjate ja riigi vahel, et see võib ka väga ära arvamatult, kui me teeme selle nii-öelda seaduseks, et koolest mingit aastate lõikes kas siis üldse mitte muutuda või muutuda hüppeliselt ja sellega on mõned omavalitsused hädas. Ja siis jõudsime sinna need kehtestada koefitsendid lihtsalt endele astmetele ja kuhu ilmuvad ära need numbrid. Aga ka siin linnavalitsus mitu korda arutas ja lõpuks, et see võib-olla süleminek oleks väga hea, oleks väga selge aru saadav lõpuks. Siime siis sinna maale, et jäid iga astme taha numbri. Erisus on võrreldes varasemaga siis see, et kategooriatesse meie linnavalitsuse töötajad, siis ütleme spetsialistid või sekretarid, või ametijuhid ja on tõesti see skaala on siis veidi paindlikum, kui siin varasamalt oli võib-olla, et siin ainult konkreetsed palgamäärad näidatud ära, et siin on kas siis 6 aastat, 4-5. Et kuna on erinevad ka spetsialistil Viljandi linnavalitsuses vastutusalad ja võib-olla töökoolmused ja on need palgad erinevad, et see võimaldab siis vastavalt inimese panusele seda palka määrata. Keskmine on planeeritud niimoodi, et nende kahvlite keskele jäävad need tänased palgareaalsed palganumbrid, aga on siis teatud inimestel, kus jääb allapoole sinna kahvlite piidesse või siis üles. Ja see on siis praegune ka reaalselt, nii nagu on eelarves summad, et keskmine reaalne palgatõus on siis 10% piirides, nii nagu siin esimesel lugemisel. Et sellega saaks seda rakendada, et paluks siis seda toetada. Ettekandjale kaasettekonna ära Viilak. Komissioon arutas ja otsustas toetada eelnõud.
No, palun küsimused ettekandjatele. Ole kena. Linna aga just siin ütles, et vastutusala on siin erinevad inimestel. Näiteks ametijuhatajad on mitu ja päris alusaadajad, et palgaastmid peab siis olema ka mitu, kui tööd tehakse, erinevalt sisustusega tööd tehakse. Saan aru, et kabilinnapäid on Viljandis kaks ja seal on neid palgaastmeid rohkem kui üks. Aga kas, ja siia ma olen mõelest, on Viljandis nagu üks linnapea ainult, et kas tuud on kavas kuidagi teisid, et miks linnapeal on palgaastmeid kolm, mitte ainult üks? Ettekandja vastab, jah, kui te ära ei kelegi. Kui on raske kommenteerida, see linnavalitsuse ettepanek, aga eelnõus on tehtud konkreetne ettepanek, kuna see on eraldi volikogu olnud vaja kinnitada. Siis seal eelnõus on need võimalikud asjad. Aga eelnõus on muidugi linnavalitsuse poolt konkreetne ettepanek, mitte kolm, vaid üks aste, kui sa eelnõud. Või ma ei saanud äkki aru? Ei, just seda ma küsingi, et mille tõttu on linnapeal mitu palgaastet? Et kas on kavas mitu linnapeal äkki võtta tööle või milleks on neid tasmeid kolme? Ei, see määruse, mille volikogu võimaldab rahvanoloogiliselt nautlen, võtame siit taha, kui natuke ametijuhataja. Tema oli 23-28 maksta palka, ja mõtled, et 33-35 võib maksta linnapeal. See võiks muidugi mitte olla, see mina arvas ümmet, kus juba seal olla üks nõmber tegelikult. Ja volikogu paneb ühe numbri, mis samas eelnõus, kus alapoole tuled, paragraaf 2, siis ei ole, tähendab, paragraaf 1 on see skaala ja astmed, aga paragraafis 2 on juba konkreetselt nii abilinnapeade kui ka linnapea. Juhataja on volikogu esindaja repliigi korras, on hea kommenteerida, sest linnapea on ise natuke ebamugavus olukorras. Tähendab siin, et palgaastmed on reeglistik ja kord volikogule, mille piires ta saab kinnitada ühe konkreetse palgaastme, mis puudutab konkreetse linnapea. Sest jagagi linnapea, et see annab ka volikogule selle otsustuse vaheviku, sest teadupärast kõikide otsustuste aluseks on ju volikogu poolt kehtestatud korrad ja mängu maaga volikogul endal teadupärast selle sees, aga aitäh küsimuste voor. Jah, Heike Raudu. Selle kriigus seal tegelikult 130. Tagas oli Viljandis kaks linnapeatesti. Oli politsei kõrgemaister ja justiits kõrgemaister. See on hea info, aga küsimus. Jah, küsimus on. Kas on küsimusi? Teine küsimus, palun. Niisugune. Ei, asi on vist teada kõigil, kes on viimastel aegadel natukenegi meediat jälginud, et meie peaministri Andrus Ansipi seisukoht on selgelt niisugune, et ametnike palgatõus tuleks peatada, palgat külmutada. Samasuguse avaldusega, mis toetas Andrus Ansipi seisukohta, esines eile ka tööandjate keskliit. Kuidas linnapea kommenteerib seda kavandatavat palgatõusu selle meie peaministri seisukoha taustal? Kui minister käis Viljandis aasta lõpus, kui meil alat hakkasime menetlema, standis ka selgelt, mida, kes siin saalis oli, sellise informatsiooni, et riigiametites ei tõuse palka, aga minimaalselt tõuseb see ka ministeriumites ja valitsussektoris 10% ja 10-15%, siis on Viljandi oma valitsustel töötel, kui me räägime kõrgest inflatsioonist, praegu 7-8, siis teatud ju sektoris me teame, kus tõuseb 20% teatud riigipoolt tasustatavad eri ole nagu õpetajad ja ka meditsiin, politseinikud, päästeametnikud, siis 10% on sama nagu mitte rohkem kui ka riigiteenistujad ja on nagu saadud erasektoris. Nii et see, ma arvan, et see nüüd peaministri kommentar sellel, et sellel aastal võrreldes eelmise aastaga omavalitsustes või riigisektoris ei tohi üldse palgat tõustada, et see ei olnud vist päris niimoodi mõelda. Aitäh. Küsimuste voor. Mati Looga, palun. Kas ma ei ole aru, et lehes kõik, et Viljandi linnapea on palgatud seitsemal? Aitäh, lugupeetud kolleegid. Praegu esitatakse küsimusi ettekandjatele ja küsimus on härra Mati Menikolt. Siin on üks ametnik, peaspetsialist, kes on kahes palgaastmete kahtlis. Ühelt poolt on ta 14-20
ja teised pool 20-24, kas need on erinevad peaspetsialistid või mis neil vahet on? Oi vabandus, tähendab ühe koha pealt väiksemalt jääb ta välja sulle. Ma kunagi varem seda miga märkasin ja palusin selle välja võtta. Ma vaatan praegu uuesti siin, et see on nüüd küll... Milvit ei ole siin. Seda minu esimeses, vaata kunagi oli meil siis juttud, on ikkagi millegast ainult see eksemplar, kus peaspetsialist, see oli kunagi projektis, oli sees, aga millega pärast on ta siin uuesti. Kus ma ta välja võtta? Siin helgi. Siin helgi. Siin helgi. Siin helgi. Mis? Pesest ikka, jah, ma vaatan ka nagu melu järgi, et võtub, et need palgad uuesti võtta juurde. Juba siis kompetud, aga ma ei näe, mis see uuesti võtta. See läheb välja. Okei. Välja. Välja. Aitäh. Palun veel küsimusi. Ma ei näe praegu ühtegi kätt rohkem. Lõpetame küsimused ettekandjatele ja lähme sõnavõtud juurde. Palun, kes soovib sõna antud päevakorrapunktis? Ei näe sõnavõttu soove. Lõpsõna palun. Aitäh. Nii, panen määruseelnu Viljandi linnavalitsusel teenistajate palgaastmete ja palgamäärade kehtestamise hääletamisele. Kes on selle vastuvõtmise poolt? Palun hääletada. Ja 23, kes vastu, erapooletuid, aga tegelikult ei jagunudki rohkem hääli, sest 23 meid on, ellu on vastu võetud. Kolmas päevakorrapunkt, Viljandi linna üldhariduskoolide, lasteaede, tuvikoolide, pedagoogide 2008. aasta töötasustamise alused, ettekanne, proua Elle Olapi. Palun. Lugupeetud linnavolikogu liikmed. Palun, et te kinnitaksite Viljandi linna üldhariduskoolide, lasteaede, tuvikoolide, pedagoogide palgad 2008. aastaks. Aluseks on võetud riigi poolt ette nähtud alammäärad. Ja kaarekooli keha, kõne, meeli ja vaimukuvõetega õpilaste pedagoogide palka on tõstetud 10% võrra võrreldes teistega ja aluseks on võetud siis teiste samalaadsete riigikoolide töötajate palka. Aga su rohkemat ma aasta ei saaks tegin. Aitäh ettekandjale kaasettekandeks. Palun sõna Pihar Pihlakule. Komisjon arutas seda ja küsimusena tekis, et kas ei võiks neid numbreid ümmardada, aga kuna kohal viibis ka Rahandusameti juhataja, siis ta selgitas, et see tooks oluliselt suuremaid kulutusi, et siis me leppisime selle seisuga ja toetasime eelnõud sellise kulu. Aitäh. Ja hariduskomisjon, Eiki Raudel. Komisjon arutas sama küsimus korras ja seal ka see probleem, millest rääkis eelkõneleja, aga ka koolidirektorid ütles, et ka nende pädevuses on teatud määral see ümmardamine võimalik, kui see ilus on läinud. Aitäh. Ja ettekandjad on valmistunud küsimustele vastamiseks. Palun küsimused. Kas Mati? Jah, palun. Ämma aega ei ole nii hea, kui mul olnud. Kui täna hommiku lugesin kokku vanast harjumusest need tagad need nimed ja mitu eksemplari vaja trükkida on. Trükkid oli vaja siin nagu 23 eksemplari, aga tegelikult kirjas on 22 aadressi. Kummas on vaja nüüd palju? Proova elu, et kumb on vale? Ma ei ole need ise ka lugenud. Häppi ütelda. Tagalust. 22 lähes nagu vaja, aga jah, tõepoolest 23 kolme pärgiselt.
Lugupeetud abilinnapea ütleb, et 22 on õige ja aitäh küsijale. Kas on veel küsimusi? Aitäh, küsimusi ei näe. Sõnavõttude voor, palun Mati, kas sa jätkad kõvasti? Ei. Ei jätka. Kes soovib sõna? Kui ei soovi, siis lõpsõnaks palun. Aitäh. Ka ei soovi. Siis paneme eelnõu hääletamisele. Kes on eelnõu vastuvõtmise poolt? Palun käega märku anda. Üks meelselt, üks häälselt 23, eelnõu vastu võetud. Aitäh! Neljas päevakorrapunkt, Karlobert Jakobsoni tänava 41. korteriomandi võõrandamine. Ettekandeks sõna, Rein Riisa, palun. Lugupeetud saadikud, Viljandi linnal on jah üks korter, aadressiga siis Jakobsoni tänava 40. Katusealune pind. Amortiseerunud, maja vajab ise remonti, majal on tehtud remontkavad, kuhu hakkab oleks vaja siis ka vastavalt sellele pinnale täiendavaid rahasid anda, et see korda teha. Täpsustasin ka seda, et kas oleks võimalik selle pinna suurendamine, et ta muutuks natukenegi atraktiivsemaks, kuid ilma alumiste korruste ümber ehitamistega seda teha ei ole võimalik. Ja ettepanek on see pind panna müüki, praegu seal elanike sees ei ole, on kinnifitseeritud, linnavalitsus päris põhjalikult seda arutas ja leidsime, et ei ole meie sundüürnike paketis ka sellist, kes sinna üles väga kitsastest ja kõrgedest treppidest läheks ja keda me sinna panna ja kulutused selle taastamiseks pingelise eelarve juures on suuremad kui sealt saadav kasu. Aitäh! Eelarve arengukomisjon. Komisjon toetab. Ja linnamajanduse keskkonnakomisjon. Küsimused ettekandjatele. Mati Männikova, esimene küsimus. Siin avalik kirjalik enam pakkumine. Alghinda siin määratud ei ole loomulikult. Kui tuleb kirjalik pakkumine, näiteks ma tahan 10 krooniga selle korte ära osta, kas ma haan selle kätte siis? Ei saa. Vähemalt esimeses lähenduses nii, et linnavalitsus korraldab seda enam pakkumist ja projekt, mis on tehtud, seal on määratud ka alghind ja see on tunduvalt kõrgem kui 10 krooni. Alghind on tegelikult olemas? Jah. Ja see, kui pakkumine välja kulutaks, siis ka antakse teada sellest? Jah. Pakkumise tekstis on see alghind. Aitäh. Veel küsimusi? Nii, küsimus ei ole. Aitäh, sõnavõtud palun, kui on kellelgi soovi. Ei ole sõnavõtu soovi, lõpsõna. Tänan ja esmastavasel valitsusistungil see välja kulutatakse ja esialgu on selle alghinnaks natuke peale 100 000. Nii, aitäh. Palen otsus eelnõu hääletamisele, kes on selle otsuse vastuvõtmise poolt, palun hääletada. Kontrollin, et arve ei ole muutunud, vastu erapooletuid ei ole, 23 poolt häälega vastu võetud otsus. Korteri Lutsu 43, sotsiaalkorteri turgast välja arvamine. Ettekanne Rein Riisa. Linnavalitsusametid, linnamajandusamet ja sotsiaalamet, kes siis koostöös siin vaatavad linnas olevaid korterid, on nad siis sotsiaalkorterid, rohkem sotsiaalpool, kui ka lahendavad koos sundüürnike probleeme, siis me oleme jõudnud sellisele seisukohale selle korteri juures, mis on siis
esimesel korrusel ja mis, mille tehniline olukord on natukene parem kui sellel eelneval, mida annab kõbitseda. On ettepanek, et ta võtta välja sotsiaalkorterite nimekirjast, kuna selle vajadusega inimeste probleeme me koos sotsiaalametiga suudame lahendada teistmoodi ja anda sellega meile võimalik lahendada sundüürnike probleeme ja meil on sisuliselt olemas inimene, inimesed, mees ja naine, kes sinna sisse läheks, kes tõtletakse terapinnalt välja. Paluks seda toetada, et saab sedasi lahendada inimeste probleeme linnalt. Aitäh! Aitäh! Kaas, et teile on keskkonna linnavajalise keskkonnakomisjon. Aitäh! Küsimused ettekandjatele, kas on? Mati Männi, esimene küsimus, palun. Seletuskirja viimane lause on öeldud, et korter on antud tähtajate üürilepingu kasutajad tagastavad eluruumi üürnikule. See tähendab seda, kas see tähendab, et endisel üürnikule? Ei, no see natuke antak, see peaks olema, see on sõna viga. Nagu ma ütlesin, et meeme tänavalt, ma ei ütle, et meeme tänavalt tõstetakse üks vanapaar välja, kellega me oleme põhimõtteliselt käinud vaatamas ja nad on nõus seda vastu võtma ja oma elupäevi seal jätkama. Aitäh! Kas on veel küsimusi? Ei ole. Kas keegi soovib sõna? Ka ei näe. Lõpsõna, palun. Aitäh, kui vastu kinnitudaks. Panen otsuse eelnõu hääletamisele, kes on selle vastuvõtmise poolt, palun käega märk panda. Vastu, kes on erapooletu, 1.22 poolt häälega otsus vastu võetud. Üks erapooletu. Viljandi linna õpilas ja üliõpilas stipendiumite määramine, ettekanne proua Ella Ola. Lugupeetud linnavolikogu liikmed, palun teid toetada Viljandi linna õpilas ja üliõpilas stipendiumi määramist. Viljandi linnal on tegelikult juba päris mitu stipendiumi nii üldhariduskoolide kui kõrgkoolide noorte toetamiseks ja hariduse väärtustamiseks. Aga me ei ole siiani toetanud noori inimesi, kes on saanud tunnustusi aineolümpiaadidel ja kes on hästi teinud uurimistöid, millest võiks ta olla kasu Viljandi linnale. Ja samuti on meil päris palju viimastel aastatel olnud noori inimesi, kes on vahetusõpilastena või üliõpilastena õppinud mõnda aega välismaal. Siiani me oleme neid toetanud reservfondist, aga selleks, et me suudaksime seda süsteemsemalt ja paremini teha, oleme leidnud, et on parem moodustada selline stipendium. Ja ma tahaksin kohe ühe pisikese paranduse teha stipendiumi teksti. See on paragraaf 6, stipendiumi määramine ja seal on alalõik 4. Ja. Neli, kus on öeldud, et paragraaf 3 punktis 1 nimetatud stipendiumi üleandmine toimub gümnaasiumi kutseõppeasutuse lõpetajate pidulikul lõppaktusel. Võtaksime sealt ära sõna lõpetajate, sest muidu me annaksime seda välja nagu ainult viimase klassi noortele. On mõeldud, et ikka kõigile, nii et lihtsalt pidulikul lõppaktusel. See on jäänud kogematuks sõna sinna sisse. Aga sellega on siis kõik. Aitäh ka sen ettekanne juhtivkomisjonil, hariduskomisjonil. Hariduskomisjon arutas ja tegi kaks väikest ettepanekut. Esimene ettepanek on paragraaf 3, lõige 1, lisada sinna juurde ja lõppu. Või, kes on saanud esikoha Vabariiklikul olümpiaadil aines, kus ei toimu rahvusvahelisi olümpiaade. Noh, näiteks, et kui ta on väga väljapäistav eesti keeles, et eesti keeles teatavasti rahvusvahelisi seda ei toimu. Ja nagu nii komisjon seda arutab ja teatud pretsedendi alles luuakse, siis sellepärast ettepanek, et see võimalus jääks sinna sisse. Ja teine on selline täpsustav, see on paragraaf 5, lõige 3, punkt 1. Seal sulgudes võiks mitte
seotus Viljandi linnaga olla, vaid tulemus seoses Viljandi linnaga või Viljandiga õieti. Linnaga ei ole kirjutatud. Et noh, mida see nagu annab Viljandi linnades selles mõttes? Rohkem parandusi komisjon ei teinud. Siis eelarve arengukomisjon. Arutas parandus ja teinud. Õiguskomisjon arutas eelnõud. Jah, nõus. Ma küsiks üle õiguskomisjonilt, kas teil tuli ka parandusettepanekuid, sest kirjalikus vormis siia laekus üks parandusettepanek, mida me siia sisse kirjutasime ja kuidas me sellesse praegu suhtume? See puudub seda komisjoni moodutamist. Ja kuus ühte, jah. Meil oli küll tekis tõesti keskustelu selles osas, et kas vaja on moodustada stipendiumide määramiseks veel eraldi komisjoni. Kuivõrd kuus üks ütleb, et stipendiumide määramiseks moodustab linnavalitsus komisjoni, siis me leidsime, et tegelikult on olemas meil ju kultuuri- ja hariduskomisjon, kes saaks seda küsimust täiesti adekvaatselt ilmselt arutada. Ja me tegime tõepoolest sellise ettepaneku, et võiks olla selles osas muudatus, et jätta see 6-1 sellisel kujul välja ja seda asja peaks arutama siis volikogu komisjon. Ehkki küll peale komisjoni koosolekut tekisid siin küll muud mõtted, aga ma väljendan praegu komisjoni seisukohta, nii nagu me komisjonis seda arutasime. Tõepoolest selline ettepanek on komisjonil kirjalikul kujul. Kas on oodata veel mõned komisjonilt kaas ettekannet? Ei näe, aitäh. Siis ma saan aru, et minu valitsus tahab kommenteerida. Ma arvan tegelikult, et kuna meil on olemas juba niisugune komisjon, kes tegelikult määrab meil üliõpilastipendiume, et muidugi volikogu otsustab tõesti, kas võtta arvesse nüüd siis õiguskomisjoni ettepanek, et tõesti seda hariduskomisjon teeks, aga isenesest meil on kõrghariduse aasta stipendiumide jaoks komisjon olemas. Ma arvan, et see sama komisjon on piisavalt pädev, et ta võiks ka tegelikult neid üliõpilastipendiume määrata. Et selles mõttes ei oleks vaja siis jah seda hariduskomisjoni teha, vaid see on siis linnavalitsuse poolt moodustatud komisjon, mis sisuliselt tegelikult juba on moodustatud, üks komisjon on meil olemas. Aitäh! Küsimused ettekandjatele, palun. Kalvi Märtin, palun. 3.2 on sinna kirjutatud CV või CV. Kas see võiks olla ilus eesti keelne kirjandus, eluloo kirjandus näiteks? Ei, see on hea ettepanek, jah, tõepoolest. Eluloo kirjandus võiks seda tõesti olla. On õige küll. Aitäh! Kas on veel küsimusi? Mati Männiga, palun. Paragraaf 3 ütleb, et on olemas 5 liiki õpilasi üliõpilisi, kes võivad seal asja stipendiumi taotleda. 5. Samas paragraaf 6 ütleb, et stipendiumi määramine on ära otsustatud nendest esimese, teise ja kolmanda kohta. Aga neljanda ja viienda kohta ei ole ühtegi sõna kirjas. Kas see peaks siin olema ka selle kohta mingi märkus, kas või selle kohta, et see stipendium kantakse üle tal panga arvele või kuda muidu ta kätte antakse või viiakse välismale järgi või ma ei tea. Äkki peaks seda ära märkima siin, siis oleks asi selge. Muidu kolm esimest on öeldud, et nii tuleb üle anda. Nad on tavaliselt meil ikka ülekantud arvele. Siia maani nad on tõesti arvetel ülekantud nendele, kes õpivad välismaal, jah? Aitäh! Paneme sinna siis jah selle. See on siis nüüd mõeldud nendele, kes on paragraaf 3, punktid 4 ja 5. Need on siis õpilased ja ületused, kes õpivad välisriikides. Ja et siia on jah reservfondist nendele kantud arvele üle tõesti need summad. Nii et peaksime paneme siia paragraafi 6, punkt 6. Sest siis sel juhul see viimane punkt informatsioonstipendiumide kohta oleks siis nüüd punkt 7, et tuleks teha punkt 6, jah. Paragraafi 3 punktides 4 ja 5 nimetatud stipendiumid kantakse üle
õpilase või õpilase aega. Aga kui sa tuleb vastu võtta, ta tahab kätte saada. Tavaliselt see ei ole tulnud. Me nimetame selle nii-öelda loogiliseks täpsustuseks, eks, et me ei võtta seda kui parandus ettepanek. Nii, palun veel küsimusi. Ma küsiks veel korra üle õiguskomisjoni käest selgus huvides, et kuna siia panime selle paragraf 6 lõike 1 sisse esialgse esitatud ettepaneku järgi, et kas nüüd õiguskomisjon nii-öelda võtab oma esialgse ettepaneku tagasi ja jääb siis linnavalitsuse vastav komisjon. Ja ma julgen selle vastuse võtta, et me võtame selle tõepoolest selle ettepaneku tagasi, kui võrreld tõepoolest asja arutamisel ei olnud õiguskomisjoni teadlik sellest, et juba komisjon olevad. Nii et me lähtusime sellest bürokraatia vähendamise põhimõttest, et miks moodustada veel üks komisjon, tähendab, kui on olemas hariduskomisjon, aga me ei teanud selle komisjoni olemas olnud. Nii et võtame tagasi. Okei. Okay. Kas on veel küsimusi? Ei ole, aitäh. Kes soovib sõna? Sõnavõtu soove ei näe. Lõppsõna, palun. Aitäh, ma loodan, et toetate seda. Nii, nüüd küsin üle, et tehtud ettepanekud, kas keegi nõuab nende hääletamist, siin on praegu nad näha sinises. Kui keegi hääletamist ei nõua, siis me võime lugeda nad sisse viiduks ja panen eelnõu Viljandi linna õpilasi ja üliõpilaste stipendiumite määramine hääletusele, kes on selle määruse vastuvõtmise poolt. Palun käega märku anda. Kuidas? 23. Tänan vastu erapooletuid enam. Ei, aga 23 poolte äraga vastu võetud määrus. Aitäh! Viljandi laste aedade põhimäärused. Ettekandeks sõna Elle Aunapil. Küsimus ettekandjale ja võib-olla ka kolleegidele on, et kas me võime neid käsitleda koos või käsitleme neid ühe kaupa, lasteaedade kaupa. Neid võiks käsitleda tõepoolest koos, sest et siin on lihtsalt vastavad seadusele tehtud lasteaedade põhimäärusse muudatused ja me oleme mõtlemisi iluti vastu võtnud lasteaed mesimumi põhimäärusel, et on seaduse järgi kõik selles mõttes ühti muudi. Lugupeetud volinikud on sellega nõus. Palun, proov ettekandja. Jah, ega mul palju muud lisada polegi, et tegelikult ongi nad sellepärast need põhimäärused vaja kinnitada, et nad on lihtsalt seaduse järgi uuendatud, kaasajastatud ja palun neid toetada ja vastu võtta. Aitäh! Kaasettekanne, õiguskomisjon, palun! Õiguskomisjon toetab, et nad toetab põhimäärused ja põhimäärused liitne, sest tõepoolest on siin aluseks võetud pigalt ja põhjalikult mesimumi põhimäärus ja need olemas olevad põhimäärused, et me need eelnõu põhimäärute kohta on tähendab analoogid, et selles mõttes ei ole probleemid, et võrd me oleme ühe heaks kiitnud, siis miks peaks olema mõne laste ja põhimäärus teissugune. Teiste, kui teil vaja vahtu võetud suur on, et toeta meid on. Aitäh ja hariduskomisjon Eiki Raudla. Hariduskomisjon toetas. Seisukoht konkreetne lakooniline. Küsimused ettekandjatele. Palun. Mati Männiga liiatseli püsti on see esimene küsimus. Kuke võtta? Ma vallast. Õige kirja täpsustus, võib-olla paragraf või peatub 8. Paragraf 30 ja rohkem polegi. See teine lõik, kus räägitakse laste ja ümber korraldamine, ümber kujundamine ja tegevuse lõpetamine. Otsusest teavitatakse kirjalikult ja nii edasi. Vanemaid, eeskostjaid, töötajaid ning vanemad hiljemalt 4 kuud enne ümber korraldamist. Ümber kujundamist
või tegevuse lõpetamist. Vaat siin see või on minu vast õigel kohal, aga see alguses, kus ümberkujundamise ja tegevuse lõpetamise vahel ja võiks olla ka või. Muidu jääb nagu mulje, et ümberkujundamine ja tegevuse lõpetamine üks ja sama protsess. Linnavalitsus mõtleb, vastava valmiste põhikuskomisjon. Jaa või ning võiks olla ühtselt kujundatud, kas siis võtta jaa või mõlemal pool nii algus kui lõpus või siis alguses või lõpus mõlemal ning. Või tähendab. Jaa ja või kohe, noh, ma ei sisuliselt nagu olulist vahet mingit juriidilt ei ole, aga... Siis kui seadusest nüüd keelitatud, nii et seal on ka nii olnud. Ja õiguskomisjon ütleb jaa või. Mina oleks või, tähendab see ette ka tähendab, ümberkorraldumise või tegevuse lõpetamise otsus. Rahtab, mille reisid või, kui on need jaa, et nagu nad reisid kood, et see või on keelamise. See jaa tähendab seda, et see jaa seoks kokku selle ümberkorraldumise ja tegevuse lõpetamise ja jätaks välja ümberkorraldumise. Selle mõttes oleks ka keeneliselt on või nagu õige pinnast. Aitäh, me aksepteerime mille õigust. See, mis on tumedalt trükitud, see põldis. Seal üleval on ka või, võiks olla või. Kas siia? Või sellest. Ei räägita jaa sellest, võibolla räägitakse neist ühest ainult. Ja siis või näitab seda, et ühest ei räägita kõigest. Kui lihtsalt peakirjades ei saa küll kuidagi kõik panna. Sest räägitakse sellest ja sellest. Ja või sellest, kõigest kolmest räägitakse. Pealkiri on jah teise selletus lõimise. Pealkirjas on... Aitäh, Mart Sikkut, õiguskomisjon ütleb meile lõpliku. Sõna. Mina tahaks öelda seda, et kui muuta, siis võibolla paragraf 30 lõige 2, et sellest või sellest teavitatakse, aga teistel kordadel ikkagi on tegemist pealkirjaga, sellest ja sellest räägitakse nendest paragrafidest. Et kui muuta, siis sellest lõikest 2. Ma lohutan, et kui oleks tegemist komaga, siis läks veel rohkem aega. Pealkirja pole hea. Kui volikogu liikmed ka üldise rahuloleva mominaga on nõus õiguskomisjoni seisukohaga, siis on ta siin või ja nii ongi, eks? Üks parandus veel, see on see paragraf 3, et seal on ka jaa või. Siis on kõik on või. Tegelikult me olime küsimuste voorus, oli nii, jah? Kas on veel küsimusi? Küsimused ettekandjatele. Mati Männiku, palun. Kas see on seadusest tulenev? Need paragrafis 3, kus räägitakse mingist liigist.
öeldakse, et lasteaed on asutusena tegutsev eestikeelne laste sõim ja lasteaed. Samal huvikoolide puhul see teema on öeldud niimoodi, et see on see asi munitsipaalne ja mingisugune asutus, mille õppekeeleks on eesti keel. Sest mulle tundub, et lasteaed sõim ei saa eesti keelne ja lasteaed ka. Palun ettekandja. No lasteaed on eesti keelne, aga koolis toimub õppe eesti keeles. Küsimus oli, kas see on seadusest tulenev? Ikka seadusest, muidugi. Aitäh. Veel küsimusi palun. Ei ole küsimusi, aitäh. Sõnavõtud. Kes soovib sõna? Sõnavõtu soovi ei ole. Lõppsõna palun ettekandja. Aitäh. Ma loodan, et nüüd said head põhimääruses. Lugupeetud volinikud, poole tunni pärast tuleb vaheaeg, siis me saame muljeid vahetada. Kas ma võin panna lõpphääletusele siis koos lasteaedade põhimäärused? Lasteaed Karlsson, lasteaed Trõll, lasteaed Mängupesa, lasteaed Männimäe, lasteaed Mitrivo. Kas ma võin seda teha? Aitäh! Kes on nimetatud määruste vastuvõtmise poolt, palun käega märku anda. Kõik üks meelselt aitäh. Ei ole, vastu. Mis sul käsi üleval oli? Ma olen kogu aeg vaevalt jäädud maas. Ootsin järgiseks, kes on vastu? Ei, kes on vastu? Mina vastu. Üks, kes on ära pooletud? Ei ole. Võin põhjendada. 22 poolt jääle ka vastu võitud. Aitäh. Sõnavõttu vuorul läks. 8. päevakorrapunkt. Viljandi munitsipaal huvikoolide põhimääruse. Ettekandja Elle Aunak, palun. Lugupeetud volikogu liikmed. Ka huvikoolidega on sama lugu. Neid on vaja põhimääruse vaja uuendada. Tingitud uuest huvikooli seadusest. Eelmisel aastal me kinnitasime meie endise huvikeskuse, mis siis sai ka sõltuvalt seadusest enda nimeks Viljandi huvikool. Nii et seda sama seadust aluseks võttes on kõiki kolme ülejäänud põhikooli või vabandust huvikooli põhimäärused kinnitamisel, siis muusikakool, spordikool ja kunstikool, loomulikult lähtudes nende kõigi eripäradest, aga väljaratud see, mis on nende eripära, on jällegi kõik kogu põhimäärus, lähtub seadusest ja palun, et te neid ka kinnitaksite. Kaasettekandeks juhtivkomisjon, õiguskomisjon, palun. Ja hariduskomisjon. Hariduskomisjon Eiki Raudla. Intervjuu tuleb peale vastuvõtmist. Jah, toetame. Toetame, aitäh. Küsimused ettekandjatele, palun. Mati Männiga, palun. Ma ei tea, keegi ei ole lukenud, aga ma ei tea. Küsimus on paragraaf 14. Lõige 3, ei, punkt 3 ja lõige 5. Sel mees me läin 330. Õppuna arvatakse kunstikoolist välja, kui tema. Lõige 5 ütleb, ei ole tasunud õppetasu 2 kuu vältel. Õppur ei olegi võimaliselt tasuda äkki tema eest või tema nimel või tema eest üle vastu. Maksavad muidugi tema eest vanemaks, on kui seita. Aga seaduse järgi on see nüüd tarvist tehtud. Seadusest tulenevalt see niisugune välja muidugi seal on. Ja emadest välja. Kas vastus on see, et seadusest tulenevalt on selline mõistuse sõnastus? On, jah. Ja siis sama paragraaf lõige 5. Välja arvamine vormistaks direktori käskirjaga, millest informeeritakse õppurit ja tema lapsevanemad. Õppurit ja tema lapsevanemad.
No tema vanemad, jah. No see on küll... Kas on ka seadus? On küll, aga muidugi me võime selle lapse sealt eest ära võtta, see on õige. Tema vanemad, jah. Või lihtsalt lapse vanemad, et jääb tema. Üks sõna tuleks ära võtta. Mida see ära võtta? Lapsed, tema lapsevanemad. Jah, see on need sõnastusi. Pigem võtame tema ära, ja kas see lapsevanemaid ja paljas, kuna seaduses lapsevanem on, siis tema ära võtta. Õppurite lapsevanemad. Anname sõna Katrin Mändmaale. Kui määrselt nurtsu seadusele, siis võib olla huvikooli õpilane täiskasvanu. Seda räägib ka meie paragraf 2 ja siis lõige 2. Nii et seal ei rangeks see vanemate osa ära ja seal võib ka ise maksta siis õpilane. Okei, lapsed seda. Nii vaad keskastanud kõik alajaline või kui lukid. Ei ole tasutud õppemaksu 2 kuu vältel. Kui ta õppe tasu 2 kuu vältel on tasumata? Ei ole tasutud õppemaksu. Õppe tasumata. Ei ole tasutud õppemaksu. Lõplikult vastamata, siis selle aula pole hea palun. See on siis paragraaf 14, lõige 5. Õppurit ja tema vanemaid ka veel. Aitäh! Kunstikooli põhimääruses juba seda tema sõna ei ole, nii et siin tõepoolest ongi spordikooli puhul jäänud. Palun räägime ühe kaupa. Mati Looga. Vaadatakse välja, kui ta ei ole tasunud. Või tema ees ei ole tasunud. Ei ole tasunud. Kas ta ise tasus või keegi teine tasunud? See on täpsemalt. No selles mõttes hea, et asi oleks selge ja ühes, et mõistetav, siis muidugi nõdamise võiks olla. Mart Salumäe. Väikese sõnade teise kohta asetamisega saame selle paragraf 3.6 täiesti klappima. Õppur arvatakse muudeluselt. Koolist välja, kui ta õppe tasu, ei ole tasutud 2 kuu välte. Ole hea, palun korda seda, et me viime kohe siia sisse, siis on silma ees. Paragraaf 14. Paragraaf 14, punkt 3 ja siis muusikakooli puhul on 6, teiste puhul on 5. Kõlab siis selliselt. Õppur arvatakse muusikakoolist välja, kui ta õppe tasu ei ole tasutud 2 kuu vältel. Ta asene peast tema on. Ei pea, ei pea. Kui ta õppe tasu. Sest ta ja tema on eesti keeles sünonüüm. Kas me võime siit edasi minna küsimuste vooruma, kui on? Kalvi Märti. See sama, mis meil ees on, vaataks neid
Paragrahv 14, lõige 3, 4 ja 7, ma nüüd ka ei ole keeralised mitte ja lausa valed on isegi. Ma ei ole korrektor, ma just ütlen, et see on valest sõnastatud. Nii on ka ole Eesti kõrgemalt. Võib-olla neljas võiks olla niiviisi, et õppetöös on tekkinud võlgnevusi. Kui ta on oma õppevõlgnevusi, siis kui... Või kui ta õppetöös on tekkinud võlgnevusi, võib nii, aga... Kui ta rikkub ei täida puudu, või mida neil on... Mõtle on kui lõpeta lõpeta. Okei. Kas see on nüüd parem? Piisalt kuna. Neli ja punkt. Jah, nüüd õppe töös on võtnud. Ja punkt 7, eks? Jah. Ah, jah, see ei sobi kõik siia. Siis ma ei võtse, et ma... 7 on kõige hea. Muu, seda on see võtse. Jah, no nii, hariduskomisjon ütleb, mis me teeme selle punkt 7. Mina jätaks välja. Kas kõik on seda meelt? Jälle, siin me teada, millised muud põhjused võib teine kaks siiski tulla. Aga see teeb suvaliseks asja selle. Siis on mõtetu selle olete juba. Mõdugi. Okei. Ja tähendab, siis on see arvotus ka. Nii, ta muud on põhjused. Kas niimoodi sobib, et me võtame siit ta 7 ära, 6 lõppu koma ja ilma punktita tähendab siis ning muudel põhjustel? No ei, võtame nüüd pirem lihtsalt maha, et on peal 6 punkti ja asja ära. Nii, läheme küsimuste valuga edasi. Kas jäi veel küsimusi? Mati Männiga palun. Paragrahv 17. Punkt 2 ja lõige 3 ütleb, et ametustest üksikutelt ja juriidilistelt isikutelt. Sõna üksikutelt minu tähendab seda, mitte väga paljudelt, vaid ainult mõjelt üksikult. Sina vahel üksik isikult? See võiks olla jah, kui ta seadusest tunevalt. Üksik isikult? Üksik isikult, jah. Ma väga vabasin. Kas on veel küsimusi? Ei ole, aitäh, sõnavõttu. Kes soovib sõna? Sõnavõttu soove ka enam ei näe. Nii põhjalik töö sai tehtud eelnõuga. Lõppsõna. Ma väga vabandan nende lapsuste pärast, aga suur aitäh niisuguse heatahtliku suhtumise eest. Ma loodan, te võtate nad nüüd vastu. Mina tänan ka volikogu liikme heatahtliku suhtumise eest, et me saime selle eelnõu kenaks. Nii, paneme siis lõpphääletusele Viljandi munitsipaalhuvikoolide põhimäärused, Viljandi kunstikool, Viljandi spordikool, Viljandi muusikakool. Kes on... määruste vastuvõtmiste poolt, palun käega märku anda. Aitäh, kes vastu, erapooletuid ei ole, 23 poolt häälega vastu võid. Aitäh. Viljandi linna spordistipendiumide statuudi kinnitamine, teine lugemine. Ette kannab. Kas selle on? Ole hea. Anto Kiviberg usaldab lihtsalt minule selle ette kandmise. Lugupeetud volikogu liikmed, spordistipendiumide statuut on tegelikult spordi- ja kultuurikomissioni initsiatiiv. Ja kultuuri- ja spordikomissioni initsiatiiv ja nende poolne ettepanek. Kui me võtsime vastu loomestipendiumide statuudi, mille alusel oli esimesed loomestipendiumid ka välja on antud, siis see tekitas niisuguse
hea algatuse või hea initsiatiivi mõtte, et võiks ka siis sportlastele samasuguseid stipendiume välja anda. Ja ta on nüüd juba esimese lugemise läbinud, selle üle on vaieldud ja arutatud. Ja alguses oli tõepoolest Kultuuri- ja spordikomissioni poolt niisugune ettepanek, et antakse ainult kuni kolmele inimesele, et toetada nende sporditegemist, aga nüüd siin vaidluste ja pikaajaliste läbirääkimiste tulemusel oleme leidnud, et sellest võiks toetada ka sportlastel võistlustele sõitmist, tähendab võistlustest osavõttu ja mida siia on tehtud reservfondist ja ikka jälle siis samal eesmärgil, et luua süsteem sportlaste toetamiseks, et sagele reservfondist sportlaste toetamisel, see on niisugune, võib-olla teinekord need otsused ei ole nii läbi kaalutud, aga siis, kui meil on võimalik komissioni poolt neid avaldusi, mis on laekunud stipendiumi saamiseks, menetleda korraga ja ka võrrelda ja vaadata põhjalikumalt, siis on ilmselt ka otsused märksa rohkem läbi kaalutumad. Nii et ma teen küll, loodan küll väga, et nüüd see spordistipendiumide statuut kinnitatakse. Selle kaudu saavad sporditegijad ja ka treenerid ja ka meie noored, kes tahavad võistlustel käia võistlustest osa võtta, ilmselt hästi toetatud. Me loodame vähemalt seda. Aitäh ettekandjale. Kaasettekandeks soovib sõna Kultuuri- ja spordikomissioon. Ole sina. Jah, nüüd lihtsalt tuleks see kõrval põikina, et kui loovisikute stipendiume arutati, siis seda loovisikute stipendiumi moodustati või koostati loovisikute seaduse alusel, mis muulgas sätestab ühe loovisikuks olemise võimalusena ka esitajaks olemise. Esitaja võib olla kollektiivne. Nüüd spordistipendiumite puhul ei saa ühtegi vastavalt seadust võtta, sest spordiisikute seadust veel olemas. Ja selleks nüüd, et oleks võimalik lisaks üksik sportlastele anda stipendiumi välja ka näiteks võistkonnale või spordikollektiivile, siis on tulnud ettepanek jätta välja paragrafist 1 sõnast füüsilistele. Sõna füüsilistele. Ja muus osas Kultuuri- ja spordikomissioon toetas. Aitäh. Kaas ettekanne on ka õiguskomissioonil. Palun, Mart Sikut. Õiguskomissioon tegi siin ka väikselt parandusettepanekud, tõnneb analoogse, milles me eelmine kord rääkisime üliõpilaste stipendiumide määramise eelnõu kohta. See on siit paragraaf 7, kus jälle me leidsime, et meil on olemas ju Kultuuri- ja spordikomissioon, kas ei võiks siis vaadata läbi esitatud taotlus just nimelt see volikogu Kultuuri- ja spordikomissioon, aga kuivõrd ma saan aru, mis siin on analoogne olukord, et sinna valitsus on jälle olemas komissioon, mis neid stipendiume määrab. Ma ei tea nüüd olukorda, kas ma võtan selle ettepaneku tagasi või mitte, sõltuvalt sellest, mida linnavalitsus ütleb. Küll jah, et me saame selle komissioni moodustamisega tõepoolest. Selle jaoks meil tegelikult päris sellist niisugust komissioni küll ei ole. Siia ma nii oleme reservisse. Üks moment. Kas on veel komissionid arutanud seda eelnõu? Kas keegi soovib veel kaas ettekannet teha? Ei ole. Aga repliik siis hinna pealt. Et õiguskomissioni esimehele vastuseks. Seda komissioni olemas ei ole, aga nagu kasutada analoogiat. See tähendab, et eks ole haridusel on olemas. Need on oma ala spetsialistid. Nüüd kultuuriloome stipendiumitel on ka kõikes kultuuriloome poolega. Et kui nüüd sportlastel hakkab arutama,
neid taotlusi volikogu kultuuri hariduskomisjon, kus on mõned spordiga seotud inimesed. Noh, mõte on viia ta lähemale, et tõesti, kes jagavad seda valdkonda, et spordi inimesed otsustaks, et pärast ei oleks kuskil keegi otsustas, et võib-olla siis võiks lasta linnavalitsusega see spordi spetsialistide komisjon, et siis oleks kõigil oma eriala inimesed teeks need otsustusi. Aitäh, nüüd rõhutasime sellist põistliku suhtumise printsiip ja lahendasime teema ära, aga nüüd küsimused ettekandjatele, palun. Kai Pärti. Küsimus kuulutab paragrahv 8. Kas tõepoolest seda paragrahvi võimalik edastusiga täita? Selles mõttes, et konkreetselt kuupäeval 20. jaanuaril näiteks tehakse stipendiumisaja teatavaks ja kohe antakse üle ka stipendium. Mis siis, kui näiteks see päev on püha päev või teine asi, kuidas üldse saab olla nii, et samapäevatakse teatavaks ja kohe antakse üle ka? Aitäh, lugupeetud ettekandja. Hea küsimus, nüüd tuleb hea vastus. No tähendab, loomestipendiumide puhul oli meil jah tegelikult tehtud nõnda, et ta on iga kuu selle taotluse esitamise kuu viimane tööpäev, kui päris aus olla. Et kui me nüüd tahaksime analoogiliselt käituda, siis ta ei peaks olema võib-olla 20. kuupäev, ta võiks olla kuu viimane tööpäev. Siis jääks see pühapäeva probleem ära Eesti. Aga teine asi ka, teine pool, et kas on võimalik tõesti teatavaks teha samal päeval ja kohe ka anda üle see stipendium? On see reaalselt ikka võimalik? Võtame, tehakse teatavaks. Võib-olla siis teime nõnda jah, et tehakse teatavaks küll nendel kuupäevadel, nagu siin on öeldud, aga antakse üle siis viimasel, hiljemalt kuu viimasel tööpäeval. Kas niimoodi sobiks? Kas... Aitäh! Muidugi ettepanekute või arutelu voorus tahaks selle punkti sõnastus saada siis kirjalikult, et siis me ei hakka praegu siin nii-öelda töökäigus toimetama. Küsimuste voor. Ta neli korda aastas ja kõik. Kirjutame paperile. Küsimused veel. Mati Looga, palun. Ma olen küsimus. Ilmutus. Palun, et väike kiitus. Kas olete mõelnud ka spordistipendiumide saajate või kandidaatide taustaolemisele? Ma ei ole nii kaugel ette küll mõelnud, aga selge on see, et iga stipendiumi... Ma usun, et kui meil on komisjoni liikud väga pädevad, et nad siis tegelikult oskavad hinnata ja teavad nende sportlaste tausta ka. Meil ei ole neid. Et ilmselt meil ei ole ehk siin niisuguseid probleeme Viljandi linnas. Ma saan aru, millele Mati sa vihjad. Aitäh, kas on veel küsimusi? Mati Männiga palun. Paragraf 3 ütleb, et stipendium määramiseks võivad ettepanekud esitada kõik eraisikud, spordiklubid ja ühingud. Kas suvalised ühingud või on spetsiaalid ühingud? Ikka spordiühingud, jah. Siis peab oleks mitte kriipsukene. Siis jäi kriipsukene sinna ette õige. Spordiklubid ja ühingud, jah. Aitäh, Mati Männik, ole. Teine küsimus, kui ma võin. Palun. Siin seletuskirja ütleb, et 2008. aastal võiks see fond olla 150 000. Kas see on ikka nii või ei ole? Eelarves oleme sinna planeerinud 100 000, aga jah, me loodame küll reservist 50 000 juurde sinna saada, aga eelarves oleme planeerinud 100. Küsimus selles mõttes, et kui neli korda aastas saadakse välja 100 000, aga neljakas on 25 000 krooni on ühes voorus, nagu öeldakse, jääb taha. Ühes voorus jääb 25 000. Mitu inimest sellest võiks saada see stipendiumi või kui suured stipendiumid võiksid olla üldse? No, kui siiamaani me oleme lihtsalt toetanud neid, kes võistlustele sõidavad, meil on olnud 5000 kuni 16 000 tõepoolest on olnud siiamaani toetused reservitud. Senine kogemus on selline. Aitäh, ma saan aru, et küsimusele soovis ka linnapea vastata. Selle rahanumbri suhtes, et juba eelarve oli vastavalt kodukorrale näinud välja, kui siin spordirahva ja PLN esitaja poolt pöörduti. Ja rääksime kultuuritoetust, et summa oleks reaalne ja tõepoolest eelarvus on 100 000, on nii kultuuri, hariduse kui spordi, aga põhimõtteliselt suurselt linnavalitsu arutas, et reservfondi on arvelt, siis juba, et teaksid siis vastava ala siis otsustajad nagu arvestada, et see summa oleks võimalikult realistlik, et ei tekiks seda fenomeni, et
et lihtsalt on ja siis antakse niimoodi juurde vaid, et ja samas kui ta liiga väike on, siis tekib see kohe, et kohe on raha otsas. Et tegelikult siis me plaanime linnavalitsusega anda tõesti juurde see 50 000. Aitäh, kas on veel küsimusi? Küsimusi ei näe. Kes soovib sõna? Mati Männiko, palun. Siin tagumise külje peal on paragrafid 6, 7 ja 8. Kas ei oleks mõeldav, et need paragrafid pannaks loogilise järjekorda? Et see paragraf 6 läheks paragraf 8 taha äkki või? Ja siis tuleb leping. See on põlvik. No ta võiks ikka paneks seda olla. Komisjon vaatab läbi, otsustab ära ja siis sõlmitakse leping, jah. Kas soovib keegi sõna? Mart Saluväel käsi liikus sõnavõttu suunas. Ole hea. Lihtsalt üks selline väike ära märkus, et me oleme siin täna väga huvitavaid asju vastu võtnud ja see on kindlasti mahukas töö. Aga sellised, noh, ütleme, stiilised asjad ja ütleme, loogilised järjestused paragraafidel, tahma lihtsalt toimetamise kõrgimus, et võib-olla siis oleks tarvis ka hooajaliselt võtta mõni asjatundlik inimene tööle, kes ka sellise pilguga üle vaatas, sest praegu näiteks meil siin ühe kooli puhul vaatasin nendeid läbi, näiteks on juba nõnda, et nüüd on meil vastu võetud seesugune dokument, kus õpilane võib koolist lahkuda, või kunsti koolist lahtuda oma soovil kestestatud korraajama, nii et vaatame ette siit asja. Kas soovib veel keegi sõna? Ei soovi, aitäh. Kas ettekandjad soovivad lõpsõna? Nii, aitäh. Ma loodan, et te toetate seda spordikomissioni või spordistipendimist statuuti. Et ettekandja palub meil toetada statuuti. Seega panen Viljandi linnas spordistipendiumide statuudi kinnitamise määruse hääletusele. Kes on määruse vastuvõtmise poolt, palun käega märku anda. Kes on poolt, palun käega märku anda. Kui palju? Kes on vastu? Ja erapooletud? Ei näe, aitäh. 22 poolt häälega on määrus vastu võetud. Nii. Nüüd ma pean tõdema, et volikogu on teinud tööd 1,5 tundi. Ja meie kord näeb ette praegu vaheaja 15 minutit. Et koguneme. Millised on teised arvamused? Kas kõik on nõus? Jätkame võiduka lõpuni. Järgmises blokis 10. päevakorra punktis on Viljandi linnavolikogu alatiste komisjonide koosseisude muutmine. Ja esimene eelnõu selles on Viljandi linnavolikogu revisioonikomisjoni esimehe ja liikmete valimine. Vaatame, siit tuleb meil pilt ette, sest on tulnud täpsustusi, täiendusi ja praegu on siis eelnõu selline. Punkt 1. Arvata komisjoni koosseisust välja Malle Vahtra, arvata komisjoni koosseisust välja Tõnu Juul. Ja peame ära toimetama nii komisjoni liikmete kui esimeste valimised, mis tähendab salajasi valimisi. Ja selleks me peame moodustama komisjoni. Kas me oleme jätkuvalt seda meelt, et häältelugemiskomisjon on 3-liikmeline ja kas tuleb kiiresti kohe personaalseid ettepanekuid? Eiki Rauda, palun. Kas sul on ka teisi ettepanekuid? Aitäh Heiki Raudale. Palun veel ettepanekuid. Ma võiks, ma teeks sellise ettepaneku, et... Ja palun. Tiit Kalmet.
Aitäh! Ja veel üks ettepanek vähemalt. Tutvaar. Kas on veel ettepanekuid või nimekiri sulgeda? Kas keegi nõuab hääletamist? Ei nõua. Sellisel juhul lugupeetud komisjon, palun, asud ette valmistama materjale. Ja võime paralleelselt võtta ka, et komisjoni, me võime ühe komisjoniga lahendada mitu teemat ja teadupärast ei ole meil ka praegu tervishoiu komisjoni esimeest ja tuleb valida ka tervishoiu komisjonile esimees. Ja palun! Soovid on juba üles seatud, ei ole, kes keda valime hakkame. See, mis puudutab revisjoni komisjoni, siis ma lugesin, oi, vabandust, persoonid on kõik esitatud. Üks moment, sest need on... Nii, fraktsioon Kodune Viljandi teeb ettepaneku siis nimetada valida õiguskomisjoni revisjonikomisjoni esimehe kandidaadiks Mart Salumäe. Fraktsioon Reformierakond teeb ettepaneku valida revisjonikomisjoni liikmeks Loik Kivistik. Need on kirjalikult laekunud ettepanekud. Ja Reformierakonna fraktsiooni ettepanek on valida tervishoiukomisjoni esimeheks Merike Siht. Komisjon praegu läks tööle, valmistab ette ja kas me võime ette võtta järgmise otsuse eelnõu, see on siis kultuuri- ja spordikomisjoni ja õiguskomisjoni liikmete kinnitamine. Vastavalt fraktsioonidest laekunud ettepanekule on siis ettepanek muuta õiguskomisjoni koosseisu järgmiselt, arvata komisjoni koosseisust välja Mart Salumäe ja kinnitada komisjoni liikmeks Kalvi Märtin ja kultuuri- ja spordikomisjoni koosseisust arvata välja Urmo Reita ja kinnitada komisjoni liikmeks Külli Salumäe. Kuna tegemist on kinnitamisega, see on avalik lihthäält enamusega otsus. Ma panen linnavolikogu otsuse õiguskomisjoni ja kultuurispordikomisjoni liikmete kinnitamine hääletamisele. Kes on selle otsuse vastuvõtmise poolt? Palun antke käega märku. Aitäh! Kes on vastu ja kes on erapooletud? Ei näe, 22 poolt häälega otsus vastu võetud. Aitäh! Ja anname sõna häältelugemiskomisjonile. Palun! Meil oli üks protokoll ka kusagil, kus mind valiti nagu komisjoni esimeheks ja... Ei ole! Ei hakka sellest pikemalt praegu komisjoni esimene. Meil on siis sellised sedelid, kuhu on kantud revisjonikomisjoni esimehe valimine, revisjonikomisjoni liikme valimine ja tervishoiukomisjoni esimehe valimine. Revisjonikomisjoni esimehe valimisele on liikmeks Mart Salumäe, kelle järel on... Ma pean selle näitma. Ma paneks midagi käes. Olu siin. Voi et saad. Revisjonikomisjoni liikme valimisel Loik Kivisti. Iga kandidaadi järel on poolt ja vastu ja siis teeksime jälle nii, et oma tahed vormistame siis ringiga ümber vastava sõna. Vastava kandidaadi poolt või vastu. On jäänud ka kallutada. Jah.
et loeme poolt hääli, mitte vastuhääli ei arvesta poolt häältest maha. Eelmisel korral, kui te mäletate, siis keegi küsis, et enne tühja kast. Topelt põhjal. See suures kastis on veel väike kast. No kuidas ma sellega kirjutan? Aitäh, hea inimene. Rappula vallu. See ei ole minu. Kõik on selge. See on tema. Kes see on? Ärge ära kutsuta. Komisjon töötab universaalselt, et me selle protseduuri teeme sujuvalt ja nagu ma aru sain, kolleegid olid nõus sellest mitte eraldi vaheaega tegema. Kas kõik lugupeetud volinikud on saanud oma tahteavalduse panna kasti? Komisjon siirdub tööle, saan ma aru, jah? Ja kas me võime minna päevakorraga edasi? Nõusoleku andmine hoonestusõiguse täiendava hüpoteegiga koormamiseks ettekanne Rein Riisa. Lugupeetud volinikud, Anne Mägi on pöördunud linna poole täiendava hüpoteegi taotlemisega ühispanga kasuks aadress Maasika tänav 39. Hoonestusõigus, seal on jõudnud kasutusloani, tal on vajal maa ainult välja osta, võibolla selleks ei ole raha või milleks. Linnavalitsus arutas toetas ja palub teie toetust. Kaas ettekanne toetas. Aitäh. Kas arutas keegi veel jõudis komisjonidest? Palun. Toetas. Aitäh. Kas on küsimusi ettekandjatele?
Ei ole, aitäh. Ja palun, Mati. Vaatan, Mati Rooga see kord ei küsinud, ma küsin, kas tema tausta on uuritud. Aitäh, palun vastus. Panga kinnitus on olemas, et nad on nõus andma. Me usume panga uuringuid. Kas on veel küsimusi? Ei näe. Sõnavõtusoove? Ka ei näe. Lõppsõna? Ei tänan. Panen otsuse hääletamisele. Kes on selle otsuse vastuvõtmisel poolt? Palun käega märku anda. Kes vastu? Üks. Mati Männiku, kas see oli vastu hääl? Ei olnud, ei olnud. Vastu ei ole. Ma teksikati siin. Ei näe. Aitäh. Eelnõu või otsus eelnõu vastu võetud. Vabandust, otsus on vastu võetud. Võtame siit kohe järgmise punkti. Nüüd on projekti kavandi esitamine investeeringute kava koostamiseks. Siin ma arvan, et me võtame need punktide kaupa läbi. Viljandi spordikooli sõudjate Ellingu ehitamise projekt. Palun, ettekandja on Kalle Jens, palun. Ja kui te lubate, siis ma käsitleksin neid koos. Loomulikult ilmselt oli ka vääletab eraldi, kuna need on tilnud. Aga nii nagu seletus kirjas on, et 316 miljonit Eesti Vabariigi peale uvi haridusele siis on eraldatud seda raha, mida projekti põhiselt on võimalik taotleda. See on pika nimega, nii nagu siin eelnus kirjas on, pika nimega määrus, aga no, meie töökeeles kutsusime seda vähendatud või uvihariduse koid kavaks. Ja kuna, jah, nüüd see juba need konkreetsed tähtajad tulid just välja ja siis, kui linnavalitsused läksid juba materjalid ära volikogusse, siis me lihtsalt oleks võinud ka korraliselt 31 märts on see tähtag, mille peab need kavad ehitama, jõudnud veel korralisel volikogul arutada. Aga meeldasime, et kuna need on praktiliselt kõik objektid, mis huvihariduse vallas oleksid abikõlbulikud ja kuna need on arengukavas ja need on siiski ka varasemalt, on no, selles osas ma arvan kõigile teada, et ja komissioonidesse jõudsid need materjalid, et siis oleks mul palve neid toetada. Noh, see ei ole tegemist, tähendab selle põhimõttega nagu tavaline koitkava, kus Viljandi maakonnal oli kindel summa, et see on projekti põhine vabariigi mastaabis ja kindlasti ei saa me toetust kõigile neile objektidele. Aga kuna see kord näeb välja siis nii, et nüüd see vabariiklik komisjon vaatab need esialt, neid nimetatakse kavasid selle, need kavad läbi ja siis teeb juba peab läbirääkimised, et konkreetse ettepaneku siis esitada juba taotlus, et praegu ei ole väga põhjaliku dokumentatsiooni ja meie mõttekäik oli see, et tõepoolest me pakume siis nii, mis meil võimalik, noh, neli objekti, lootuses, et mõni neist kindlasti rahastamist leiab. Noh, me loodame muidugi kõige mahukam meie jaoks oleks muusikakool ja on seal ka kirjas nii, et võrdsete projektide kõrval arvestatakse oma finansieeringu suurust, et me kavatseme käsitleda muusikakooli ühe objektina, sest me oleme praegu orkestrimaja on valmimas ja nagu järgmise etapina siis seda muud ehitust, et üks kool saab uueks ja korda, et sellisel juhul annaks see teatud plussi meile, kui me saame seda, sest muidu on nõutud 5% ainult oma finansieeringu määr. Ja kui me läheb hästi ja mis puudutab nüüd sõudeellingud, siis seda maja teatavasti pole veel olemas. Ja et kindlasti me saame seda käsitleda spordikooli objektina, et siis oleks nii spordikultuurivallast, et lihtsalt tuua siis Euroopa raha Viljandisse. Et paluks nüüd toetada. Kaasettekandja, palun. Jah, komisjon arutas ka seda teemat ja põhimärkusin, et kuna see endaga kaasa ei too mingi rahalisi kohustusi linnale see momenti, siis komisjon oli igati nõus sellega. Toetas. Otseselt ei too praegu momenti. Aitäh, küsimuste voor tuleb kohe. Kas õiguskomisjon või keegi teine komisjon arutas? Õiguskomisjon arutas, jah. Palun. Toetab. Aitäh. Ja nüüd on siis küsimused ettekandjatele. Kas on? Mati Männiku, palun. Mind lihtsalt huvitab nüüd kasi, et kui raha küsid, kas sa pead ütlema ka palju ja tahad, ei pea ütlema või siis elgub kunagi hiljem?
et praegu on nüüd selles osas, et me koikavas olid need saadet täpsemalt, no ligi lähedaselt on need selle summa, mis sa taotud. Juba nagu ma ütlesin, et siis kui need projektid, mis peetakse kõrgulikuks, kui nüüd see põhitaotus, sinna on annanud juunikuuni, et siis kindlasti juba rakutame mingid ehitusfirma enapakkumised ja täpsema rahasumma, aga nüüd orienteerum summa on küll praegu. Aitäh, mille küsimusi. Ma küsiks vahepeal täpsustava küsimuse, et see on nii-öelda nagu eelnev protseduur, et kui valitakse objekt välja, siis selleks, et esitada uus rahastamistaotus. Selleks tuleb, siis tuleb see eelne uuesti volikogus, see volikogu otsustab juba konkreetsete numbrite peateks. Aru saada, aitäh. Kas on veel küsimusi? Ei ole, aitäh. Sõnavõttu soove, palun. Sõnavõttu soove ei näe, lõppsõna. Aitäh. Põhimõtteliselt tulenevalt sellest, et praegu on otsus või too rahalisi kohustusi, me võiksime ka koos hääletada, millised on seisukohad, kas hääletame koos või eraldi. Aitäh. Ja panen siis kõik otsuse eelnõud, spordikooli, huvikooli, muusikakooli, noortekeskuse, tehnikakeskuse projekti eelnõud hääletamisele. Kes on vastuvõtmise poolt, palun hääletada. Aitäh, vastu, erapooletuid ei ole, 23 poolt häälega, kõik otsused vastu võetud. Nüüd me tuleme tagasi revisjoni komisjoni esimehe liikme, tervishoiu komisjoni esimehe valimise juurde. Häältelugemise komisjon andis siia protokolli lauale number 2, 29. veebruar 2008, Viljandi Raekoda. Ma loen selle ette. Viljandi linnavolikogu valitud häältelugemiskomisjon andis välja volikogu liikmetele 23 hääletamissedelit revisjoni komisjoni esimehe ja liikme ning tervishoiu komisjoni esimehe valimiseks. Valimiskasti avamisel leiti valimiskastist 23 valimissedelit, millest kõik olid kehtivad. Punkt 3. Viljandi linnavolikogu revisjoni komisjoni esimehe ja liikme ning tervishoiu komisjoni esimehe valimisel said kandidaadid hääli järgnevad. 3-1. Mart Salumäe, revisjoni komisjoni esimehe kandidaat, 22 poolt. 3-2. Loid Kivistik, revisjoni komisjoni liikme kandidaat, 22 poolt. 3-3. Merike Siht, tervishoiu komisjoni esimehe kandidaat, 22 poolt. Punkt 4. Eeltoodu alusel häältelugemiskomisjon otsustab. Esiteks, lugeda valituks revisjoni komisjoni esimeheks Mart Salumäe. 4-2. Lugeda valituks revisjoni komisjoni liikmeks Voit Kivistik. 4-3. Lugeda valituks tervishoiu komisjoni esimeheks Merike Siht. Komisjoni esimees, liikmed, allkirjad. Kas lugupeetud volinikel Paraveel. Kas lugupeetud volikogu liikmetel protseduuri osas proteste on? Ei ole. Võin panna siis häältelugemise komisjoni number 2 kinnitamiseks volikogule, kes on selle protokolli kinnitamise poolt. Palun käega märku anda. Vastu, erapooletuid ei ole, 23 poolt häälega kinnitatud. Ja nüüd palju õnne. Nüüd on meil päevakorras. Kas? Nii, 13. päevakorra punkt, volikogu kirjavahetus. Volikogu kirjavahetus on valdavalt seotud volikogu
ettevalmistamisega, siin on komisjonide koosseisude muudatuste ja ettepanekud ja muudatusettepanekud eelnõule, teated komisjonidele, koalitsioonidele, vastuskirjad ja ka kutse osalemiseks komisjoni istungil. Nii et see on praegu kogu kirjavahetus, millega võimalik tutvuda. Sõnavõttude päevakorra punktiks on soovi avaldanud Anto Kiviberg. Palun luba sõnavõtuks seoses pärimusmuusika aida avamisega. Palun! Aitäh, austatud kolleegid! Ma ei pea teid kaua kinni, tahan suusõnaliselt anda üle kutse pärimusmuusika aida pidulikule avamisele 28. märtsiks. Kirjalikud kutsud saavad ka teini ka, see võtab natuke aega, kõik on oodatud koos kaaslasega. Mis toimub? Toimub lindi lõikamine kell 5 ja kell 7 algab teleotseülekandega kontsert Aida kontserdisaalis. Nii et olun see aeg reserveerida. Sellest tulenevalt tõenäoliselt linnapeate seoses järgmise valikogu toimumise aega teatava ettepaneku. Tänan tähelepanu eest. Aitäh! Rohkem sõnavõtte ei ole, siis me ei lõpetame veel istungit, aga annaks sõna linnapeale, sest linnapea tahab esineda meile avalduse või taotlusega. Palun! Ma lihtsalt juhiks tähelepanu lugupeetud volikogu, et nii nagu just see kutse, et meil kell 4.16.00 kodukorra järgi peaks toimuma volikogu, aga kuna praegu on veel lahtine selles mõttes, et kui palju, noh, alates Eesti Vabariigi presidendist, peaministrist, mitmetest ministritest, on tõesti eriline päev, üks selline tähelepanu varjusmatu objekte ja tulevad see lõhtupoolikul meil linna ja ilmselt osa neist jõuab kohale ja te kõik olete ka sinna kutsutud, nagu te asja kuulsite, et siis võib-olla äkki kaaluks võimalusi, et volikogu toimuks päev varem, sest ka kella ja varasem toomine on selles osas kahtlane, et ilmselt mõningadki, keda on vaja vastu võtta linna kõrged külalised, juba saabuvad varem ja et me rahulikult oleks volikogu, et meil mingi ajapiir, et noh, sinna maani ei saa, et kuidas arvatakse, et äkki on neljapäeval näiteks kell 5 võimalik teha volikogu, mis sel juhul vist muutub küll erakorraliseks volikoguks. No kodukulde võimaldab jätta siis korraline volikogu ära ja teha selle asemel päevarem erakorraline. Nii, aitäh! Meie töökord annab meile sellise võimaluse. Siin on ära reglementeeritud täpselt korralise istungi toimumise aeg, aga linnavalitsusel või vähemalt ühel neljandikul volikogu koosseisus nende ettepanekul on võimalus kokku kutsuda erakorraline koosolek. Ja volikogul on ka see õigus, et korraline ära jätta. Ja küsimus ongi nüüd selles, et ettepanek oli mis kell? Neljapäeval, 27. kell? Kell 17. Kell 17. Kohe tööaja lõpus. Või noh, kuidas volikogu arvab? Kas on või? Kas on teisi ettepanekuid või arvamusi? Selle järgmise volikogu, erakorralise volikogu toimumise ajakohta. Tundub ettepanek mõistlikeks. Sest ma saan aru, et kõik volikogu liikmed on just kutsutud järgmisel päeval üritusele ja see suruks aja väga kokku. Ja ma saan aru, et siin külaliste muud asjade tõttu ettepoole tuua on ka problemaatiline. Kas üldiselt ollakse sellega nõus, et tuua, palun, palun kommenteerige. Ei, linnavalitsused on loomulikult võimalik, aga võt inimesed on nüüd põhitöökohtadel. Kuidas arvamus on? Või on ka küsimus, et tuua ta viiest ettepoole või ei ole see praktiline? Kas on veel arvamusi? Noh, tahaks nagu konsensuslikult seda otsustada.
Kuidas? No, pakku välja hääletada. Kes on poolt? Okei, okay, okay. Ma ütlesin just, et ei taas väga nagu, sest ega teist alternatiivi ka ei ole, on hommik ja on kell viis. Kas paneme hääletusele hommikuse aja reedel ja õhtuse aja neljapäeval? Need on praegu kaks ettepanekut, jah? Et teeme siis konkureere hääletuse, et reed hommikul oleks kell. Reedel kell 10 ja neljapäeval kell 17. Nii, ma panen konkureerivale hääletusele kaks varianti. Neljapäeval kell 17.00 ja reedel kell 10.00. Kes on esitamise järjekorras siis? Neljapäeval kell 17 on esimene variant. Kes on selle varianti poolt? Ole hea, loe hääle, palun. Ja reedel kell 10. 1, 2, 3. Näen mõieti, jah? 3. Paraku ei ole siis midagi teha. Järgmine volikogu istung toimub 4. Päeval kell 17.00 ja kuupäev on siis 27. Jah? Nii, sellega loeme linnavolikogu istungi lõppenuks. Ja sõna on linnavalitsusel, kus on õigus esitada lisaks informatsioonile küsimusi kõikidele linnavalitsuse liikmetele. Aitäh! Võian teid mitte pikalt kinni pidada, kui ma nii ütlen, siis ma olen kõnele pikalt. Aga püüan mitte seda teha. Et võib-olla mõned siis informatsioonid. No tagant ettepoole kindlasti staadioni hange, erutas ka teid. Sakala kirjutas dramaatiliselt, et mis linnavalitsus ei oska planeerida või linnavalitsus ametlikud. Et hanke osas on nii, et juba järgmisel hommikul pidasime nõu spordijuhtidega. Toimub linnamajandusameti aktiivne tegevus, kus hanke võitud firmaga ja oluliselt mahtu vähendame, et planeerida. Kõik viimased hanked, no võtame staadioni teise osa, tähendab selle platside väljaku hanke. Parim pakkumine oli 21 miljonit, kallim pakkumine 42 miljonit. See on siis, kui juba firmad, inimesed, kus on palgal, teevad hommikust õhkuni arvutada. Noh, seda tööda, mis siis muutunud tuleb? Kolm aastat tagasi tehti projekt umbes niimoodi. No, arhitektuuri. Ja konkurss oli võitlis see projekt, see oli täis mahus. Alati vajadakse Viljandis, kas teha nii, et on uhke või teeme popsi moodi ja see jääbki see vajad. Okei. Nii, siis me planeerisime läbi selle kahe aastat. Me ei tea tõesti kogu seda maksumust. Rääksime läbi kultuuriministri, kantsleriga, kust lubatakse. Noh, on teada, et ei toetab seda kui palju. Jäime konkreetne kokkulepe, on pärast hanget. Tõepoolest, suvel hinnanguliselt olid hinnangud mitmed spetsialistid, et see võib minna kuni 20 miljonit. Kaitsspetsialistid ütlesid seda. Tegelikult, noh, meil oli see selge, et ta läheb oluliselt kallimaks juba viimasel nädalal enne hanget, sellepärast, et mitmed ehitusfirmad esitasid küsimus. Eks nad ikka viinad ettevõtjad kommenteerid, kes juba arvutasid. Noh, need betooni kantmeetreid, reaalseteid materjale, mis on... Ja noh, midagi pole nagu vätki, et siis tuligi lõpuks välja see tegelik hind. Ja praegu on meil kaks tööversiooni, nii et üks on see, et tiivadelt me vähendame seda mahtu ja tribüünide kohad vähenevad ja juba praegu, noh, julgen väita, et see noh, kaks kohd üle kahe korra on meil eesmärk seatud, et see minu emotsionaalne lause, mida nüüd millepist lõmmuks hakkala, siteerid mitte sellepärast, et see üllatus oli, vaid just sellel, et noh, et see on tõesti küsimus, et noh, kas on mõtet panna 40 miljonit krooni, lihtsalt mõistusega me oleme koos arutanud staadioni tribüünidele ja neljale tuširuumile, kus ei ole meil väga kuulsusrikas jalgpall kergejõust ikkagi loomulikult. Me vajame staadionit, et see oleks korralik, korrektne, seal toimuksid võistlused. Et siin on täpselt see hinnangu küsimus, millele kui palju me raha kulutame. Ja ma arvan, et siin juba lähi nagu nädala jooksul, et me saame sellise. Ja teine versioon on siis see, et üldse mitte, noh, tähendab remontida need olemasolevad tribüünid, teha maa peale, see võtaks võib-olla rohkem maailmast, tuleks uus hange teha. Ja uus projekt, et teha siis hoopis eraldi majakene ja võib-olla ühe osana olmest tennisa majale, noh, asemel teeks siis uue olmehoone, nii et kunstmuru väljaku ja staadioni vahele jääks siis see olmehoone, kus saaks tussial käi. Tundub, et kui me praegu selle tänase projekti vähendamine õnnestuks, siis tulevikus, kui meie järeltulijad on linn rikkam,
ja siis ehitame juurde neid tüüne. Sest eraettevõtlus on ka ikkagi niimoodi, et siis ostetakse uued masinad, noh, või jõua tööd ära teha. See tähendab, et ega keegi pole ka spordirahvast väitud, et mis toimub, et kui me 2000 kohta, kui me teeme 800 kohta tribüünil, siis ma arvan, et tänased Viljandi tippüritused, spordiüritused, noh, jäävad osa koht ikka tüüaks. See on nagu siis selle staadioni poole pealt, noh, seoses maavanema kirjaga uhkesid kuidagi jälle emotsioonid hariduse vallas. Ütlen, ei ole linnavalitsus, hariduskultuuriamet, mingid olulisi nii-öelda, mingid Molotov-Ribbentropi pakti kuskil sõlminud mingid salajasi otsuseid teinud. No, mina vastaks ühe lausega kogu selle. Ma ei oska öelda, kas teatud pedagoogide sellisele hüsteerilisele reageerimisele ei ole linnavea, avilinnavea, hariduskultuuriameti eesmärk. Ja mingi selline salasoov teha iga hinna eest tassideta ühisgümnaasiumi. Ainult üks eesmärk. Kui me jõuame ühisele arusaamisele, et hariduse kvaliteedi osas on see vajalik, et meie noored gümnasistid saaksid parema hariduse, saaksid sisse headesse kõrgkoolidesse, saaksid parema. See ainult üks eesmärk. Pragmaatiliselt on täna selge linnavalitsus, linnapea. Palju lihtsam on jätkata. 30-aasiumiga 2 kooli. Saab, eks ole, nagu korraga korda, 30-aasiumi teeme kogu igal aastal, ka sel aastal on ohendid sinna. Palju lihtsam, nii et selline, noh, ma ei saa aru, miks kohe, aga on tundlik teema. Ja sinna juurde siis mõtugi, et erutasin ka mitmeid, et korduvalt meedias öeldi välja, et riigi kinnisvaral, et just nagu enam ei oleks vahendeid ja riigi luba kooli remontida, rääkisime veel eelmise nädala üle, nad pidid see nädal, aga noh, tänan reedel nad ei jõudnud, miks pärast. Nüüd esitama väga täpse ajakava. Vahendid on olemas, leping on sõlmitud, mis puudutab maagümnaasi valklasside hoonet, see on siis jagutsuni 42. Ja siis toimus vahepeal ka siis omavalitsuste liit kooskõlastas ära koitkava, kus siis esimeses etapis on ette nähtud siis uue veski, üks ühe objektina. Ja kahjuks just veel eile või üleeile omavalitsuste päevadel Tallinnas sain, oli võimalik veel siseministeriumi töötajakest küsida, kes tegeleb need asjadega, et kuidas, et millal me saame siis need otsustused nagu see Vabariigi valitsuse poolt, sest nüüd lähevad need koitkava asjad kõigepealt läbivad siseministeriumi, teised ministeriumid, teatud komissionid seovad valitsusistungile. Noh, ei oska nagu öelda, et aprillist lähevad nad loodetavasti valitsusse, millal valitsusest otsus tuleb, aga ühesõnaga Viljandi omavalitsuste liit siis selle meie maavalitsuse komissioni otsused ja nii nagu meie need ettepanekud võtsime, nii et meie kolmes soovitud objektist, kui osa see infi pole, maagümnaasium ja kultuurimaja läksid siis ettetappi. Ega seal ka asjad muutuvad kiiresti, see eelinfo enne otsustamist oli, et jagatakse kõik need taotlused kolm etappi, see rahavoo kuni 2013. Nüüd nagu selline viimane oli info on siit ainult kaks etappi on, et esimene on 2008-2009 ja teine etapp on 2010-2011, nii et nagu ütleme, ette poole on ikkunud. Ka siia ütlen, et mingi selline dramaatiline reaktsioon noh, on pukenud või veidi selline, ma ei tea, kus teevi selline infet, et nüüd on midagi väga halvasti, et meie hooldekodu jäi teise etappi. Noh, kommentaarid omavalitsuste liidu esimehe, kes oli komissioni liige, et oli lihtsalt sel põhjusel, et seal kaavas loomulikult kõigi teiste omavalitsuste, et väikesed objektid oleks jäänud välja, mis on ammu projektid valmis ja kohe, noh, nii nagu meil on ka maagümnaasiumi hoonega, meil on projekt valmis, me oleme noh, kohe saame ehitama hakata. Et hooldekodu puhul see graafik praegu tundub, et me 2010 saaks ehitama, et me rahulikult projekteerime 2009. Rääkisin üle ka meie partneritega, vallavanematega, Saarepeedi, Paistuga. Nad on ka väga, noh, ütleme, ei, noh, ma ei tea, kusagilt hakkas levima informatsioon, et nemad on ka nagu mures, et ei tea, mis saab just nagu tahaksid loobuda, kõik on nagu endiselt, et kokkulepped kestavad ja rahulikult lähme koos edasi. Hooldekoduga, noh, võibolla vahepeal see oli vist jah vahetult, et siin Sakala kirjutasid jälle, et just nagu oleks midagi jälle väga hirmsalt juhtunud, et näete Limbani müüki maa tüki ja ei olnudki ostjad, toomalikult kui müüakse 30 miljonilist kiinistud, siis noh, et see ei ole jälle niimoodi, et kas jälle halvasti planeeris, sama taust veidi selline kuma, no loomalikult me ei pannud, nii nagu oli ka juttu seda lihtsalt nii sama müüki, vaid sellistel asjadel järgneva teel läbirääkimised ja ei tule keegi ostma lihtsalt, et mul on kuskil vedelab 30 miljonit või 20 või 40, et kellel on ka kindel ei tee.
Noh, kahjuks enne seda kolm päeva tõepoolest, et ka see firma, kes algatas detailplaneeringu teatud põhjustel, viimasel hetkel loobus tahtes veel oma asjud täpsustada. Noh, me tegeleme sellega praegu, et on ka, kas me siis siiski hoopis läheme detailega edasi, jagame ta väiksemateks kinnistuteks, sellepärast on ka teisi huvisid väiksematest kinnistutest seal erafirmasid. Aga kindlasti me läheme nüüd selle kinnistu siis müügiplaanidega edasi ja kuna nüüd see volikogu oli tõepoolest, eks ole, selles osas oli ka summa otsustatud ära, et igasugused muudatused, selles osas tuleb kindlasti ka siis uuesti võib olla juba ka märtsi volikogus, ei oska veel lubada. Et, ja samal ajal need, noh, sellised üldsust huvitavad asjad, et on aktiivselt töögrupp tegelenud siis ka ujula sidekriips veekeskuse, kuidas me te nimetame, kontseptsiooniga. Peab kiitma eelmist juba linna, üle eelmist ka linnavalitsust, et oleme suured ringid 50 meetristest ujulatest ja õppetornidest läbi käinud. No, selles mõnes ka mõtetega, et see, mis on Viljandi linnal jõukohal, et see variant, mis jah, toogord selle ehitushindade kasvu juures ja jäi, et põhimõtteliselt on ka nagu öeldakse uus komisjon jõudnud, et see on Viljandi linnal optimaalne vajalik, et umbes sellistes mahtudes, noh, nii nagu oli seal. Et kuue reaaline ujula, kus saunad, lõgastusbassein, lastebassein. Et sellise variandiga, nii et sellel teemal ka tegelema tahaks juba varsti, noh, ma loodan, et ehk isegi järgmiseks volikoguks selles suhtes, et on juba täpsemalt informatsioon, kuidas siis sel teemal. Aga kui teil on küsida, et võib-olla siis, jah, ma ei räägiks rohkem pikemalt. Üks lihtsalt väiked, mida ei jõudnud enam eelarvesse, noh, kuna ei ole kirjalikult väike uudis, et Kösti järve saame siiski puhastama, et keskkonnaministeeriumi poolt 800 000 oli see umbes midagi. 809, jah. 809 000 meile eraldati raha. Ja noh, eks me kindlasti, ma arvan, lisaeelarvet hakkame juba siin märtsis, aprillis menetlema, et teatud muudatusi, et siis me saame nad sisse viia ja loodame, et ka positiivsed muudatusi on meil põhjust sisse tuua. Võrvalistud on see mitmeid soovitusid rahuldavalt, regulaarselt, laekuvad, ütleme, rahuldavalt, jah, hästi, ütleme siis hästi, oleme ausad. Pisut paremini. Pisut paremini. Aga kui küsimusi praegu ei ole, meil on võimalus veel all küsida või suhelda, tuletame siis meelde, et me leppisime kokku, et meie järgmine volikogu istung on 27. märtsil 17. erakorralisena istungina ja reedel korralist istungit 28. siis ei toimu. Tänan meeldiva volikogu eest ja palun siis alla kosutavale kodutee kohvil või tee. Aitäh! Nägemist!